Bueno, ese es el sonido que llegó en el banco E0, ¿no? Esto es, dice ahí surf, ¿no? Me imagino que, a ver, un sonido limpio, ¿no? Bueno, lo primero que vamos a hacer en este caso es quitarle todo, pues, ¿no? Dejarlo en blanco, ¿no? Entonces vamos a ver que aquí hay un, bueno, la verdad que no lo conozco bien, ¿no? Este pedalcito. Bueno, yo utilizo, perdón, Boss, he utilizado Line 6 también. Zoom, quizás hay una temporada tuve Zoom también, ¿no? De las antiguas, ¿no? El modelo 300, pucha, me acuerdo, 3030, ¿no? La 4040 Zoom, ¿no? Bueno, las personas que, bueno, tienen más de 20 años tocando guitarra y manejando pedaleras, bueno, sabrán que es así, ¿no? Que antiguamente había pues la Zoom 2020, la 3030, la 4040, ¿no? Esas son antiguas, ¿no? De las primeras que aparecieron, pues, ¿no? Bueno, ya bueno, y estas son, yo creo que esta pedalera data pues ya ¿cómo se llama esto? Data ya de hasta unos 2 años atrás, si no me equivoco, o 3 años atrás, mucho antes de la pandemia, me parece, ¿no? Entonces, vamos a darle, vamos a ver qué es lo que va, cómo se comporta esta pedalerita, ¿ya? Entonces, vamos a ver. Primero que nada, como les digo, vamos a entrar y ya tiene un booster, tiene un spring, que es un reverb. Un booster es ¿no? Como una pequeña distorsión, no distorsión, sino que es un booster, o sea, algo que va a empujar a que tenga un poco más de volumen, ¿no? Es un booster, por eso se llama. Un Spring 63, que es 63, me imagino que será por el año, ¿no? 63, bueno, me parece que es por el Fender del 73, ¿no? Algo así, ¿no? Twin Reverb, algo así, ¿no? Ya, después tenemos el Deluxe R. ¿Esto qué es? Deluxe R, debe ser algún tipo de emulador, no sé, pero ahí tiene la forma de un gabinete, ¿no? Un combo, un gabinete con combo, ¿no? Este también es un Spring, me parece algo por ahí. Vamos a borrar todo, porque realmente lo que me interesa a mí es sacar el sonido limpio, ¿no? Patch level, efecto chain, delete efecto, ahí está. Delete efecto. Entramos y delete booster, entramos. Después, ¿está usted seguro? Sí. Delete spring, sí. Delete tal, si quiero que borre todo. Delete bypass. Delete bypass, ¿qué será esto? Bueno, vamos a darle todo. Vamos a borrar todo. Ah, no se borra. Me parece que eso viene ya. Ahí. Bueno, y ahora vamos a ver. Vamos a ver ahora cómo suena, a ver. Claro, lógicamente está cero, ¿no? Vamos a ver ahora el volumen general con el botón Home. Nos vamos ¿no? Al patch list, ¿no? O sea, donde podemos bajar y subir, ¿no? ¿No? Classic, dice. Bueno, son sonidos de fábrica, ¿no? Entonces, nos vamos acá y luego vamos a ver acá. Por acá debe estar Master Level. Ahí está, Master Level. Entramos 120, ¿no? Y aquí lo que podemos bajar, ¿no? Máximo, no lógicamente. Nos vamos a Home y pues, después nos vamos a ver aquí. Vamos a ver, me imagino que debe ser así. Y a Patch, ¿no? Patch Setting, ¿no? Configuraciones de patch, ¿no? Del parche, ¿no? Entramos, entrar, level 100, ¿no? Siempre hay que tratar de probar con el nivel más alto posible. Ahorita yo veo que está llegando bajísimo, no está bien bajo el nivel, ¿no? ¿No? Level patch enter y acá le damos todo, ¿no? Y aún así sigue estando bajo, ¿no? ¿Eh? Ya está un sonido limpio. Nombre, vamos a ponerle nombre. Vamos a ponerle un nombre X, ¿no? Vamos a ponerle pues Edwin Sound. Vamos a ponerle Ed. Para los que no me conocen, yo soy el amigo Edwin Sound, desde el sur del Perú, guitarrista de más de 25 años creo ya, de trayectoria musical. Toqué muy niño.
mientras vamos llegando a este punto. No, toqué desde lo que tenía, creo que... Bueno, en sí yo tocaba teclado cuando tenía pues 8 años, 9 años, si no me equivoco, ¿no? Y después ya agarré, también toqué bajo un tiempo cuando era niño. Y después ya empecé, ya toqué la guitarra último, ¿no? Y pues también cantaba un tiempo, también cantaba. Pero yo soy precoz, ¿no? Ya, y bueno, ya tengo mis años ya tocando, ¿no? Y bueno, a veces, según mi persona, la experiencia es importante, ¿no? Listo, estamos acá, ok, nos vamos a pedales, todo bueno, está bien. Level, passion, level, ecualizado, ¿qué dice acá? ¿O qué será? Ah, no, no, pues el banco, ¿no? Listo, vamos a enter y guardamos ahí, guardamos, ¿no? Acá, apretamos, nos vamos a menú, ¿no? Menú y ponemos guardar, ¿no? Sabe, guardar, ¿no? Enter, desea guardar en E0 Edwin, enter, sí, yes, sí, desea guardar, guardar, sí, completo, ¿ven? Y bueno, y ahí lo tenemos ya, aquí está, Edwin. Vamos a ver. Como ustedes podrán apreciar, es un sonido seco, ¿no? Como que... La persona que vino a requerir mis servicios para hacer la programación es cumbiambero, ¿no? Me dijo que quería un sonido tipo chicha, me dice él. Entonces vamos a darle un sonido tipo chicha, tipo cumbia, la cumbia costeña, la cumbia tropical andina, como le dicen. Vamos a mirar un ratito la pantalla aquí y vamos a ver aquí cuántas vistas hay, 7. Bueno, las vistas realmente no nos importan. Yo solamente lo que quiero es documentar este momento, documentarlo, ¿no? Y para mis seguidores, si es que le pueden sacar un provecho a mi aporte, pues chévere. Lo único que les pido es que compártanlo con sus amigos guitarristas, que les puede servir, ¿no? Que se pueden ver beneficiados ¿no? Con este aporte, ¿no? Ya, perfecto. Vamos entonces, vamos a ver acá. Vamos a ver, vamos ahora a entrar acá y vamos a adherir. Vamos a adherir efecto. Entramos a efecto y, mira, acá está. Y acá nos dice, tiene dinámicos y filtros, ¿no? Me imagino que debe ser compresor y ecualizador. Bueno, por mis conocimientos en sonido y audio, entonces puedo deducir eso, ¿no? Después tiene lo que son las distorsiones y overdrives, ¿no? Overdrives y distorsiones, después tiene simulador de amplificador, después tiene moduladores, ¿no? Y efectos, ¿no? SFX, efectos. Después tiene delays y reverse. Me imagino 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ¿no? No, 6, perdón. 6 efectos al mismo tiempo, simultáneos, ¿no? ¿Ya? Entonces vamos a darle, a ver, vamos a elegir uno. Quiero elegir primero que nada, me imagino, me parece que estos ya vienen ya predeterminados, o sea, en el sentido de que ya no se puede mover, por decir, mover el compresor después del ecualizador o el delay antes, no, ya viene esto ya estático, ¿no? O sea, ya viene ya configurado, preseteado de esa forma, ¿no? Entonces vamos a darle. Vamos a adherir efecto, yes. ¿Qué efecto? Dice 1. ¿Qué efecto? Es un compresor. La verdad que yo siento la necesidad de darle una ganancia extra, quizás con el compresor, porque noto que no tiene mucha ganancia, ¿no? Vamos a home, ¿no? Entramos acá a compresor, entramos y con esto bypaseamos, mira. ¿Ve? Bypass. Bajo el volumen. Lo levanta, ¿no? Entonces vamos a ver hasta qué punto podemos levantar aquí el volumen. Entramos y level, lógicamente tiene acá, ¿no? Level, entramos y le damos al máximo. Y realmente es cierto, levantó el volumen. Pero al levantar el volumen también se ha comido las transientes, ¿no? Se ha comido
el ataque natural de la guitarra. ¿Ves? Como que empieza a, a hacer un efecto de pumping, a pumpear. Bueno, nos vamos acá, la sensibilidad, vamos a ver, acá se exagera más, acá menos. La verdad que yo he escuchado bastantes, he visto bastantes videos de guitarristas por la web y me he dado cuenta que hay bastantes personas que exageran en este punto, ¿no? O sea, la guitarra cuando pica suena como que tiene un aire, ¿no? Y o sea, eso se llama ataque, ¿no? Realmente el compresor, si que tú lo configuras mal, ¿no? Entonces colocas un ataque muy rápido, entonces se va a comer las transientes, o sea, el primer sonido inicial, ¿no? Por eso que tú golpeas acá con la guitarra y, o sea, tocas y se está comiéndose la transiente. Entonces lo que vamos a hacer es lo siguiente. Vamos a quitarle esto. Mejor. Mejor. Ahora el tono. Vamos a poner en el medio el tono. El tono. No quiero que me varíe, que me coloree el tono. Simplemente que me... ¿no? Que sea lo más transparente posible, ¿no? Que no me coloree, nada que ver. ¿No? ¿Eh? A ver, vamos a bypassear esto. Vamos a bypassear y vamos a ver. Bien, me parece bien. No ha coloreado mucho. Ahí te has hecho la comparativa. Casi nada. Y después nos vamos al ataque. Mira, aquí está lo que les digo, el ataque. El ataque está en lento, ¿no? Quiero un ataque lento, un ataque rápido. Imagino que debe tener slow y fast, ¿no? Ahí está, ¿ves? Fast, ataque rápido. El ataque rápido yo le pondría en lento, slow, porque el rápido actúa con una velocidad más rápida y se va a comer la transiente más aún. Fast, slow. Ahí sería ataque lento, ¿no? Sale con reverb. ¿Por qué? Ah, ya. Lo que pasa es que yo tengo aquí activado el reverb de mi canal. Entonces lo que voy a hacer, voy a bypassear el reverb. Perfecto. Ahora sí. ¿No? Ver, perfecto. Entonces estamos súper hasta el momento, ¿no? Ya, como les digo, compártanlo, las personas que pueden compartirlo, compártanlo y vamos a darle, ¿ya? Luego de esto, de este módulo, tenemos, ¿no? Ahí está. Este es el módulo compresor y después el otro es el bypass. Este módulo, entramos al módulo bypass y lo vamos a otro módulo, miren. Ahí está, compresor. Después tenemos el bypass. Esto de acá es lo que vamos a eliminar. Vamos a eliminar. No, vamos a cambiarle. Simplemente vamos a poner. No, vamos a eliminar mejor. Vamos a eliminar mejor, perdón. Vamos a eliminar. Vamos a agarrar aquí y nos vamos a ir a Home. Y nos vamos a ir aquí. Ojo, yo no conozco muy bien tampoco este pedal. Delete compresor, no. Este de acá, el delete, esto que lo vamos a borrar. O sea, el que era bypass, lo vamos a borrar. ¿Está usted seguro? Sí. Chévere, y nos quedamos con el compresor, ¿no? Home. ¿No? Como acto seguido, vamos a hacer lo siguiente. Vamos a darle una ecualización. Vamos a brindarle acá un ecualizador. Aún sigue estando bajo la señal. Tiene un volumen bajísimo. Acá estoy mirando el medidor. Tiene un volumen bajísimo. Vamos a ir acá a Enter, menú. Vamos a ir a menú nuevamente. Entramos acá, perdón, nos vamos acá. Delete, adherir efecto. Vamos a adherir un efecto. Vamos a ponerle otra vez acá filtro, o sea, otra vez, ¿no? Porque queremos hacer un compresor. Entonces compresor 2, este es Enter, sensibilidad 150. Ah, ya, este de acá es. A ver cómo es esto. Espérate, me parece que se ha ido para acá.
compresor, este de acá, enter. Ah, ya, entonces esto lo que hace es mover para allá. Entonces no está muy bien. No está muy bien. Me parece que cada vez que adhiere un efecto, ¿no? Lo coloca, lo vuelve al inicio, ¿no? Entonces, no, pues no se respeta no se respeta a no ser que se pueda mover eso, ¿no? Bueno, entonces vamos a ir acá a uno, ¿no? Uno es compresor y el otro es compresor. Este que sea entonces el ecualizador, pues. Entramos acá y nos vamos con este botón de acá subimos y nos vamos a un ecualizador. Ahí está, este ecualizador. Entramos, ya chévere, ahora salimos y nuevamente ingresamos al compresor, entramos y le ponemos los parámetros que ya habíamos puesto, ¿no? La sensibilidad 0, el tono en el medio 5, el tono en el medio 5, el level máximo y acá fast, ¿no? Y no, slow, perdón, está bien, lento. Listo, y ahora salimos afuera y nos vamos, entramos acá al ecualizador gráfico exactamente, entramos y nos vamos aquí a la parte donde tiene volumen, claro, ¿ves? Esto, y le voy a dar más volumen. Todo el volumen. Entonces ahí aumentó. Tiene una presencia bien bonita. Chévere. Perfecto. Ya, entonces ahora nos vamos acá. Ya tenemos el compresor y el ecualizador. Ahora vamos a ir vamos a ver cómo nos va con un emulador de amplificador. Vamos a ver. Entramos y igual de la misma forma vamos acá y adherir efecto. Adherimos y nos vamos a la distorsión. No queremos distorsión, sonido limpio. Adherir amplificador. ¿Está usted seguro? Sí, pero yo quiero que me lo vaya para acá. No, aquí. Ajá, miren, acá podemos colocar el orden. No sé si se puede alterar el orden. Entramos, yo como les digo, desconozco también de esto. FD combo dice. No, acá ya me distorsionó lo que yo ando buscando. No me gusta. Vamos a buscar otro. Esto es una guitarra acústica, nada que ver. No, distorsión, nada que ver ya, ¿no? Acústica combo, deluxe R. ¿Esta qué tal? A ver. No. A ver, ¿esto qué tal? No, tampoco, no me gusta. Son medios crunch, ¿no? Medios con distorsión. Para tocar. No va. Jimi Hendrix era bass crunch. Match, ¿no? Carving, ¿no? Drive, ¿no? Twin the Rock. Tone City. Highway. Será pues, ¿no? Esos amplificadores, ¿no? ¿Qué es esto? ¿Takamine? No, Tangerine, pues, wow. ¿Qué onda será esto? A ver, ¿cómo? No me gusta, suena feo. MS Crunch. La gente de Zoom tiene buenas cosas, pero simuladores de amplificador no va. ¿Qué es esto? No, y aquí ya pasamos a otro. Ya los moduladores, ya, ¿no? De túnel, chol. No tiene nada interesante de limpia, de sonidos limpios. Yo lo que haría, había un Z-Clean que yo había encontrado hace tiempo en mi otro, vamos a buscarlo, para acá está. Z-Screen, no, Z-Clean era el otro. Ah, ahí está este. Me imagino que será Zoom Clean, ¿no? Pero lo veo medio opaco. ¿Qué será? A ver, lo saco, lo bypaseo. No, está bien. Para las personas que no pueden escuchar bien, pónganse audífonos. Vamos a ver cómo nos va con el Z-Clean. Vamos a entrar acá, perdón. Salimos. No tiene un botón exit. También esto le falta
Tiene botón home, pero te lleva a otro, te lleva a un área, o sea, no te permite salir. Entramos acá, estaba ahí paseado. A ver. Me quitó cierto brillo, ¿no? Cierto brillo me quitó. Vamos a bypasearlo. Para los que no saben qué es bypasear, es mutear eso, ¿no? Mutear el módulo, ¿no? A ver. En graves. Sí, tiene cierto aumento en rangos medios graves. Y como que se opaca todo, ¿no? A ver. Vamos a ver, vamos a trabajar acá. Este me gustaba, pero vamos a entrar acá, vamos a trabajar. ¿Qué tiene? A ver, ganancia 60, level. Por el level está bueno, pero tono, quizás darle un poquito más de brillo acá, para que no me opaque mucho. Vamos a ver, vamos a exagerar. No, mucho, mucho. No quiero que me... Puede ser. Vamos a probarlo, vamos a bypasear. Así es sin, ¿no? Sin. Acá. Me gusta porque me aumenta cierta cantidad de medios. Me gusta. Me parece que por aquí 5. Poquito más le voy a dar. Me gustó más acá. Ah. Está bonito. Está bonito, está bonito. Me gusta. Entonces, una vez que ya tenemos aquí el sonido, una vez que ya tenemos aquí ya puesto el amplificador, el Z-Clean, que me parece que suena digno. Suena digno. Vamos a proseguir a colocarle pues lo que sigue, ¿no? Puede ser el reverb. Vamos a ver. No, puede ser el delay, ¿no? Entramos, enter, adherir efecto, ¿no? Adherir, entramos, adherir y nos vamos a reverb, ¿no? Reverb. No, a reverb y delay. Entramos y igual lo colocamos después, ¿no? En el 3, en el 4, aquí. Y colocamos ahí un delay. Ahí está, miren. Está lento. Bastante lento. Entonces entramos y colocamos un tiempo. Me dijo para tropical andina. Más o menos el tropical andina está de 300 para abajo, ¿no? A ver. Ya, le faltan repeticiones. Perfecto. Vamos con las repeticiones. Y entramos acá. A ver. Un poquito más. Un poquito más. Está un poco medio como que queriendo distorsionar. Me parece que debe ser por la ganancia del lo que estamos acá, el efecto de acá, el compresor, lo gráfico, este de acá me parece. Entramos, vamos a bajarle un poquito. Y que no es el 70, aquí es 60, ¿ya? 10% vamos a sacrificar. Y nos vamos a home y vamos al delay. A ver, ahora sí. Más, mejor. Mejor, ya vamos. Tiene mucho
resonancia de efecto. 70 tiene. Vamos a ponerle 60. Vamos a ver con 60 cómo va. ¿Sí? Para todos los guitarristas, el tiempo del delay es tiempo de repetición, o sea, eso se mide en milisegundos o en segundos, ¿no? 275 milisegundos, ¿no? Tan. Si le ponemos más, bueno, yo creo que los que ya más experimentados ya saben, ¿no? Sobre eso. Si le pongo más corto, ¿no? Si le pongo más de 300, más 400, por ejemplo, si le pongo más, ya va a un segundo, es un milisegundo, ¿no? Son milisegundos, perdón. Entonces vamos a ponerlo 270 y pico, creo que estaba, 270 y tantos milisegundos. Vamos a ponerle por ahí. ¿Ven? Me parece que está bien, no ensucia. A ver, vamos a ver. Perfecto. Me parece que está bien. Me gusta. Sí, el delay también está más o menos. Vamos a ver qué parámetros más tiene. High dump, mono, estéreo, imagino, y level, ¿no? Pero este es el mix. Esto es lo que debemos trabajar. Está bien, está muy bien. Ahora vamos a ponerle una reverberación también. Bueno, a mi gusto. Vamos a poner una reverberación para probar de pasar el reverb. Vamos a salir acá y no vamos a, ya les he dicho, nos vamos a aquí, ¿no? Y ponemos adherir, o sea, aumentar efecto, ¿no? Adherir un módulo, ¿no? Entonces vamos a poner igual, como está ahí en reverb y todo eso, vamos a ponerle acá, entramos, efecto, donde queremos colocar el efecto, vamos a poner en el 5, en el quinto casillero, en el primero está un compresor, en el segundo está el ecualizador, en el tercero está ¿cuánto se llama esto? El simulador de amplificador, en el cuarto está el delay y acá ponemos el reverb. Ponemos el reverb 5, ¿qué dice? Es un delay, o sea, bueno, nos mandó un delay, pero vamos a regularlo, ¿no? Carbon delay, stomp delay, reverse, multitap, filtro, stereo delay, HD HAL, me dice acá HD HAL, room, arena reverb. ¿Fue? Sí, también. Puede ser. Este. Plate. O esto. Me parece que es menos invasivo. Sí, me parece que está bueno. Me parece que está bueno. Entonces me parece que esto es lo que vamos a hacer. Ya. Entonces, me parece que está bien. El decay, un poco más largo quizás. Entramos aquí, decay. De que sea 15, el decay es la duración del reverb, ¿no? Decay corto es pa, decay largo, pa, la duración, ¿no? Vamos a darle un poquito más. Me parece que 20 quizás. A ver, vamos a probar. Un poquito menos, para que llene. Perfecto. Tono, me parece que está bien. El volumen del reverb, vamos a probar con 50. Vamos a ver cómo va con 50. La persona quería tropical andino. Y ahora usted se pregunta, bueno, ahí me parece que está bien, ¿ah? Pues el resto son el pre-delay, bueno, está bien, me parece que, bueno, suena bien ahí. Ahora, ustedes me dirán, ¿por qué en el ecualizador no hice nada? Porque justamente el ecualizador lo dejo para el final, ¿no? Para poder corregir. Vamos a guardar ya, por si acaso, entramos, Edwin Yes, sí, yes, listo.
Y ahora nos vamos a Home nuevamente, entrar, compresor, ¿no? Ecualizador, acá está, perfecto. En el ecualizador ahí vamos a trabajar un poco, vamos a ver cómo estamos, a dar un retoque ahí. Ojo, que acá puede sonar bien, pero en contexto con la música ahí se va a presentar de detalles, ¿no? Porque realmente no tocamos solos, tocamos con el grupo, con un bajo, con una guitarra, con un teclado, batería, etcétera, ¿no? Bueno, vamos a ver. Yo creo que en los 400 podemos quitar algo. A ver ahí. Si le quitamos, ¿qué pasa? Pierde cuerpo totalmente. Y si aumentamos... No, no me gusta. Sí, golpea bonito. ¿No? Hay una canción... Este de acá está un poco más rápido, me parece, para Génesis. Vamos a darle un poquito ahí. Igual acá un poquito, yo creo que le falta un poquito de brillo, pero no un brillo excesivo en agudos. Me parece que le falta un brillo acá en esta frecuencia, quizá, bueno, estas frecuencias son predeterminadas, 6, 6K, puede ser aquí, un poquito, un cachito, dos puntos. No, cambió el sonido, con solo moverlo. Y si movemos en 6, ¿qué pasaría? Como que se agudiza. Está mal, me parece que también puede ser ahí. Ahí puede ser, ¿no? O si no, quitamos y ponemos acá y aumentamos acá. Es otro tipo de agudo. Puede ser, o bien acá, ¿no? Me parece que este no va. Me parece que este no va. Según mi parlante. Ahí está. Vamos a bajarle un poquito, ¿sabes a dónde? Me parece que el simulador de amplificador un poquito que me está haciendo que por ratos hay una pequeña distorsión, ¿no? Vamos a salir de acá y nos vamos a ir a esa parte para todas las personas que nos están viendo. A ver, acá. Ah, ahí está, 60. Vamos a bajarle un poquito. Me parece que hay un detalle ahí. Me parece en 60, me parece que un pequeño detalle. Vamos a ponerle 55. A veces por pequeños números. Ahí está. Ya. Bueno, el cliente me pidió Génesis Tropical Andino y eso es lo que le vamos a dar. Ya, ok. Ahora vamos a... Bueno, esto es algo básico. Lógicamente que ustedes pueden usar la creatividad y darle lo que ustedes quieran. Vamos a salir de aquí y vamos a trabajar un poquito más con el delay. Me parece que hay que darle algo al delay. Quizás las repeticiones están muy cortas, ¿no? Vamos a darle un poco menos. Vamos a ver, ¿eh? Me gusta, está bien. Quizás un poquito más de brillo, quizás poquito, pero es algo mínimo. Quizás un poquito más de brillo. Vamos a ir a Home. Quizás un poquito, pero ese brillo el que nos ofreció esta banda de acá, bueno, de los graves no me vi nada. Quizás, porque este es un brillo medio diferente, ¿no? Vamos a darle ahí. Vamos a darle ahí. Ahí está. Mejor ahí. Queda. Y lo guardamos. Vamos acá a Save, ¿no? Lógicamente, Enter, entramos y guardar, ¿no?
Para las personas que quieran hacer sus preguntas me las hacen saber. Ya saben, suscríbanse a mi canal de Facebook. No, suscríbanse a mi canal de YouTube, perdón. Síganme por Instagram como Edwin Sound, productor musical, ¿no? Suscríbanse a mi YouTube. Suscríbanse también, compartan, ¿no? Mi página de Facebook, página fanpage. Y perfecto, ahí está. Ya, y me imagino que ya estará, pues, ¿no? Ya lo grabé, me imagino que está. A ver, vamos a ver cómo está. A ver, bien, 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 bien. Me gusta, me gusta. ¿No? Perfecto. Me parece que está muy bien. Bueno, y eso sería todo. Todo por el día de hoy en cuanto a este pequeño Zoom que me parece que anda bien, me parece que anda bien para el precio, como les digo, oscila entre los 300 soles, 350 y sí, bueno, es lo que ofrece para el precio para lo que es la cumbia. Más bien en distorsiones sí no me gusta mucho. En distorsiones no, creo que la distorsión no es su amigo de Zoom. Me parece que la distorsión chichera sí. Hay una distorsión fuzz que tiene acá que suena bien. Bueno, para el estilo, ¿no? En contexto para el estilo, pero amplificadores de rock y esas cosas, no. A no ser de que por ahí hay algo, ¿no? Quizás, ¿no? Quizás buscando, pero todavía no lo he revisado. A grosso modo nada más, para sacar el sonido de la cumbia o de la chicha, ¿no? Igual, no sé, más adelante podemos hacer más videos, con otro tipo de pedaleras y podemos probar qué tal van y qué tal nos funciona, ¿no? Bueno,